gar-awen. Pour la première fois dans le café littéraire, enfin, on a déjà vu. Ça fait longtemps. Merci beaucoup. Sawel-asen i wid iɛeddan, i wid yemmuten f lḥerma-s. Ɣas teččet ur d as-d-slan, yak widak akk ɣaben yiwwas. Ayetma wid awen-imlan tamurt ɛzizen i ken-irḥan, awen-imlan amek akk i ttarran, rrunt ula d ttjur fell-asen. Yerẓa-tt lfil iɛeddan, yečča-tt gma-s izedren, ad s-yenṭel win i tt-yurjan. Ay yemmut ass-nni iga tilasa. Mkul lɛib la d-yettnulfu. Yak zzhu i d-yewwi lɣiba. Mi d asen-nerr ad tefru. Yak ass-agi ɣelb iḍelli. Tamurt i terẓam tettru, ur tjebber ur tḥellu, ahat tewwi deɛwessu, fell-awen ara d-testeqsi. Yiwwas ma iɛuzz-d waḍu, neɣ ma yes-wen ay yeglu, ad tt-iferḍ ar d ad teṣfu. Annaɣ ad ken-ixdeɛ Rebbi. Ass-n akken imi tebda s kra n wergaz mi yedda yenwa f tlelli. Ziɣen ɣur-wen thegga lmeqsud, d leqyada mačči d arumi. Asmi tt-tḥuzem d ayla nekkni ulac, kunwi yella tgam-as isem n tura, ad ken-ixdeɛ Rebbi. Asmi tt-tḥuzam d ayla nekkni ulac, kunwi yella tgam-as isem n tura, ad ken-ixdeɛ Rebbi. Ajajiḥ asmi iɛedda yeǧǧa tiggujel tuǧǧla leǧraḥ d imeṭṭi. Win iruḥen s nniya yeǧǧa-d axxam-is, yeqqel teggrem-d akk kunwi. Terram i ccɛeb s rrima dduna, tewwi-d nnekwa tgam-as isem n lḥuriya, ad ken-ixdeɛ Rebbi. Terram i ccɛeb s rrima dduna, tewwi-d nnekwa tgam-as isem n lḥuriya, ad ken-ixdeɛ Rebbi. Tuɣal-awen d ayla teǧǧam-tt akken i d awen-ihwa gar-awen i d-teɣli. Akka tebɣam yella yiwen ur izmir ad d-yini ala ccɛeb yettwali. Tewwim tamurt d trika, win ṭṭqen-as tinim akka teqqarem-aɣ d ictirakiya, ad ken-ixdeɛ Rebbi. Tewwim tamurt d trika, win ṭṭqen-as tinim akka teqqarem-aɣ d ictirakiya, ad ken-ixdeɛ Rebbi. Iwakken ad teṭṭfem lebda, ad tferqem tamurt tebḍa aɣerbi acerqi. Taɛdawt-nneɣ tennerna la tezmem deg-n isufa tezgam di tili. Gar-aneɣ nettemɛassa terram-aɣ Ṛebbi. Gar-aneɣ nettemɛassa, terram-aɣ wa yekkat wa, tennam-aɣ tadukli akka ken-ixdeɛ Ṛebbi. Ass-a xas uḍen aqerru-s, xas akken mazal nxuṣ, nerbeḥ-d aḍelli. Xas timsal-nni n zik tettnus, yuɣal-aɣ ɣer lǧerḥ lmus mi tellam kenwi. Nekni s ccɛeb amek iḥuss, yeḍrun yid-neɣ drus, mazal nekkat afus, aɣ-yexdeɛ Ṛebbi. Nekni s ccɛeb amek iḥuss, yeḍrun yid-neɣ drus, mazal nekkat afus, aɣ-yexdeɛ Ṛebbi. Nekni s ccɛeb amek iḥuss, yeḍrun yid-neɣ drus, mazal nekkat afus, aɣ-yexdeɛ Ṛebbi. Yemma tedda ḥafi, tekna f uzemmur, tgezzem tiẓgi, iɣelli-as wemzur, talwit ur tt-tufi. Tidi tettcercur, tettrefref temẓi, tessaram amur. Tifexsa deg iḍarren, ṭṭerḍiqent i usemmiḍ, iẓri-s di lemḥan, werǧin ur teṣfi, mi d-telli ɣallen, am wayyur deg yiḍ, yemma ɣas terfem, yiwen ur tt-yerki. Yemma tedda ḥafi, tekna f uzemmur, tgezzem tiẓgi, iɣelli-as wemzur, talwit ur tt-tufi. Tidi tettcercur, tettrefref temẓi, tessaram amur. Yemma-m tfiɣer, isdaray dagi tasa-w, lqedd-is yekna. Tḥennec-d ɣer tama-w, ass-a nemwala. Tulez-iyi-d aɛlaw, yemma n tazerza. Yemma tedda ḥafi, tekna f uzemmur, tgerrez tiẓgi, iɣelli-as wamzur, talwit ur tt-tufi. Tidi tettcercur, tefrefr-as temẓi. Tessaram amur. Les livres aux réunions. Ils ont entassé les livres dans des réduits en béton pour les empêcher de circuler librement. Ils ont tabassé ceux qui en sortent pour taquiner les passants. Ils en ont déchiré les pages qui vantent la révolte, hachuré les chapitres qui expliquent la résistance, mutilé les paragraphes qui pointent leur déchéance. Puis, ils ont écrasé le point final, la répression. Et les voilà confrontés à notre détermination. Mohamed Hassan est là. En fait, je le remercie beaucoup pour ces textes, ça m'a vraiment plu. Parce que d ayen yellan, d ayen i nettɛici, nesla ayen i yeḍran dernièrement, littéraire. Enfin, inchallah, ur yettɛawad ad d-iɛawed wayen i iɛeddan. Ce texte, il a écrit, ce texte est daté du 25 juillet 2017. C'est-à-dire après qu'on se soit fait bastonner dans cette salle. Les rouges, il a été inspiré par le bleu, les bleus que nous avons. Mais bon, nous revenons quand même. Voilà. Acḥal d abrid ay sliɣ i yemma, am ur tesɛiḍ ay ččiɣ, deg idmaren ay t-id-tekka. Ula d agerfur terwiɣ, ula d agerfur terwiɣ, amek ara k-id-smuɣreɣ, amek ara k-id-smuɣreɣ. Sliɣ i yemma tenna, a mmi ifadden kkawen. Mačči s weclim bu kerfa i s-id-gemmen yergazen. Sliɣ i yemma tenna, a mmi ifadden kkawen, mačči s weclim d ukerfa i s-id-gemmen yergazen. Ulac di terbut tekfa, ulac di terbut tekfa, ad nɛenna nraju yiwen, ad nɛenna nraju yiwen. Acḥal d abrid ay sliɣ i yemma. Am ur tesɛiḍ ay ččiɣ, seg idmaren ay t-id-fkiɣ. Ula d akurfur terwiɣ, ula d akurfur terwiɣ, amek ara k-id-smeɣreɣ, amek ara k-id-smeɣreɣ. Cfiɣ yiwwas di ccetwa, nella nezzi di lkanun. Nettawi-d timucuha, wakken laẓ medden tettun. Cfiɣ yiwwas di ccetwa, nella nezzi di lkanun, nettawi-d timucuha, wakken laẓ medden ar tettun. Nessagar tilɣa lqaɛa, nessagar tilɣa lqaɛa, uḍan ugin ad kfun, uḍan ugin ad kfun. Acḥal d abrid ay sliɣ i yemma tenna-d, tesɛid ay ččiɣ, seg idmaren ay t-id-fkiɣ. Ula d akurfur terwiɣ, ula d akurfur terwiɣ, amek ara k-id-smeɣreɣ, amek ara k-id-smeɣreɣ. Tura kra din ur s-necfi, nerra-t ɣer wayen iɛeddan. Nuɣal nbeddel tikli, nettu wid leɛmer ṛwan. Tura kra din ur s-necfi, nerna-t ɣer wayen iɛeddan. Nuɣal nbeddel tikli, Nassima tusa-yaɣ-d ass-a deg Sedduq pour nous faire cette petite chanson. Vous voyez, c'est une graine de star. Faut avoir du courage pour vous affronter, pour chanter presque a cappella, d'ailleurs, là. C'est presque. Et elle a tenu le... Merci beaucoup, aṭas, pour tous les deux. Voilà, merci. Je vous présente mon musicien, c'est Amar. Voilà, et aussi, c'est un vocaliste. Je suis ami plus que musicien. Eh, et ton papa est musicien aussi. Alors, son papa est musicien. Il y a une transmission un peu dans la famille, c'est ce qu'on disait, il faut transmettre. C'est un chanteur des années 70, 80. Voilà. Eh, merci beaucoup. Je voulais remercier aussi monsieur Abraham Amara. Parce qu'il m'a beaucoup encouragée pendant les spectacles de Aokas, il m'a beaucoup encouragée. Aussi Farida Djabri, je la remercie. Elle est là-bas. C'est la femme Murphy parce que je vois que c'est la seule femme. Non. Maɛlic, c'est la femme Murphy mi d-usant. C'est la femme Murphy mi d-usant. Inchallah, mazal, inchallah, la prochaine fois, ad ilint plus, ad tili la présence-nsent plus n wanect-aya. Luluma, Rebbi tagmat, inchallah. Tanemmirt. On espère vous accueillir plus longuement au théâtre de Berrechid Aït Aïssa. Avec une sono en bonne et due forme, et on va se régaler à vous écouter plus longuement. Merci beaucoup. Et on aimerait vous écouter sur des CD aussi. Voilà. Prochainement, je suis en préparation. Très bien. Merci beaucoup. Bon courage. Voilà. Merci. Merci.